Ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē, fakafetaʻi atu ʻi he potu ko eni, ka ta ke hoko atu pē ʻetau kalasi ko eni ʻo e ngaahi tohi faka-Kōkema. Tau ō mai ki heʻetau lēsoni hono ono, uike hono ono ia ʻa ia ko e tohi Koheleti. Ko e ngaahi tohi ʻa Potolo eni. Toe pē, ʻosi pē tohi Koheleti, pea toe pē ʻetau tohi ʻe taha. ʻA ia ko e tohi hiva ʻo e hiva. Kamata pē tohi Koheleti ʻo tala mai, muna ʻo e muna. Ko e muna ʻo e muna, ʻa e meʻa kotoa pē. Pea hā ha meʻa ʻoku tau maʻu mei he ngaahi ngāue kehekehe ʻoku tau fakaongosia e lala. Pea ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Koheleti. Tau sio ki heʻetau ngaahi ngāue, ka hā ha meʻa ʻe tolonga ʻi he mate. ʻA ia ʻoku sio ʻa Koheleti ki he moʻui, tuʻunuku mai mate taimi kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe ngalingali ʻe tolonga he mate, naʻa tau haʻu pē, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe tau haʻu mo ia, tau foki pehē pē. Kae kehe, ko e foʻi lea faka-Hepelū ko ē ki he muna, ko e hevel. Ko e liliu ko ē ʻe taha ko ē ʻa Uesi naʻe liliu e muna ko e vaʻinga. Ko e vaʻinga e meʻa kotoa. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe mahino ʻe maʻu, ē? Ko e vaʻinga ko e meʻa pē ʻoku tau maʻu ko e fiefia pē pea ʻosi. ʻIkai ha meʻa fakamātoato ai. Ka ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo liliu e hevel ko e muna. Ka ʻoku ʻuhinga ʻa e hevel ʻi he mānava pe ko e mao pe ko e hahau. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa ʻoku kiʻi hā taimi siʻi pē pea mole. Pea kapau te te feinga ke puke, ʻoku ʻikai ke te lava kita ʻo puke mai. ʻA ia ko e anga ia hono fakamatala ʻe Koheleti e moʻui ko eni. ʻA e moʻui ko eni ʻoku tau fou ai ʻi he lalo laʻā. ʻA ia, tokanga maʻu pē te ne hanga ʻo fakahinohino. Ko e anga eni ʻo e moʻui he lalo laʻā, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke fai he lalo langi. ʻA ia ko e ongo tafaʻaki ia ko ē ʻoku fakahinohino mai ʻe Koheleti. Ko ʻetau moʻui ko ē he lalo laʻā, ko e kau ʻOtua. Ko e moʻui ko ē he lalo langi, ko e moʻui ia ʻi he maama ʻo e fakahinohino ʻa hotau ʻOtua. Ko e tohi ko eni ʻoku tau fetaulaki ai mo e tangata, ʻa ia ko Solomone pē foki ia, ʻoku ne sio fakaanga, pe sio tamaki ki he moʻui. Ko e tangata ʻoku mahino ʻaupito pē, ko e tangata koloaʻia, ko e tangata poto. Ka ʻoku ʻikai ke ne ongoʻi ia ʻoku ne maʻu ha meʻa mei heʻene koloa, pea naʻa mo ʻene poto, ʻikai ke ne ongoʻi ia ʻoku fakalaka ki heʻene poto, pe poto ia he kauvai. ʻA ia, ʻoku lau ko e tohi ko eni naʻe fai ʻe Solomone heʻene matuʻotuʻa. ʻOku ne sio fakafoki eni ki heʻene moʻui ki he kotoa ʻene ngaahi koloa mo e meʻa kuo ne lava ʻi he moʻui. ʻA ia ko e fakakaukau foki, ko e tohi Palōvepi naʻa ne fatu he taimi naʻa ne maʻu fānau ai, ē? ʻE akonaki pē ia ke akoʻi ʻene fānau. ʻE tau toki sio ki he hiva ʻo e hiva ʻi he uike kahaʻu, ko e toko ko e taimi naʻe kei talavou siʻi ai, kei manako fefine, tangataʻeiki. ʻOku lahi ʻene lau ki he ʻofa mo e feʻofaʻaki ʻi he tohi hiva. Ko e tohi ko eni, ngalingali ko ʻene matuʻotuʻa eni ʻo ne sio fakafoki ki he moʻui pea ne pehē leva, ne fakafuofua, tuʻunuku mai mate ki ai. Mahino ki ai ʻikai ʻalu ē mo ʻalu. Kae kehe, tau feinga ke tau fononga ʻi he vaʻa hala ʻe fā ko eni. Tau fakamaheni ai kitautolu pea mo e tohi Koheleti. ʻUluaki, ke tau feinga ke fakapapauʻi ko hai ʻoku lea he tohi. Neongo ʻoku tau pehē ko Solomone, ka ʻoku ʻikai ke ne tala mai ia ko Solomone. Tala mai pē ko e foha ia ʻo Tēvita naʻe tuʻi ʻi Selusalema. Pea koloaʻia, ʻoku tau fakafuofua pē ai. Ka ke tau feinga ke fakapapauʻi pe ko e hā e tefitoʻi palopalema ʻo e moʻui he. Ko hono ua, ke tau fekumi, ke tau sio ki heʻene ngaahi fekumi ʻa e tangata ko eni ki he ʻuhinga ʻo e moʻui, ko ʻene ngaahi sivi ʻoku fai. Ne hanga sivi e poto, sivi e fiefia, ne sivi e ngaahi meʻa kehekehe ke tau sio ki ai. Pea ko e leva kiʻi nota moʻui ʻoku toutou taaʻi mai, ʻa e mou fiefia ʻi he moʻui. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi meʻa te tau tokanga ki ai. He uhouhonga ko ē ʻo e fai ʻetau moʻui he lalo laʻā, tuʻunuku mai e mate. Ko e kiʻi foʻi nota eni ʻoku ne taaʻi mai, ʻe tau toutou taaʻi mai, tau ia tau sio ki ai. Pea ko e fangatuku leva ʻene fakamatala ʻoku ne pehē, ʻofasia ki he ʻOtua ʻo tauhi ʻene folofola. ʻE ʻomi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa ki heʻene fakamaau. Tai. Ko e ʻuluaki leva ko e tangata malanga pe ko Koheleti, pe ko e palōfesa. ʻA ia foki ko e foʻi lea Koheleti, ko e foʻi lea faka-Hepelū pē ia, Koheleth. Ko e haʻu ia mei he foʻi lea ko e kahal, ko e kahal, ko e foʻi lea ia ki he siasi ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko Koheleti, ko e tangata malanga ia ʻo e siasi. Ka ko e anga fakatonu pe ko e palōfesa. Ko ia ʻoku lea he fakatahaʻanga ko ē ʻa e kau ako. ʻA ia ko e faʻu tohi, tala mai pē kiate kitautolu ko e lea eni ʻa e tangata malanga, ko e ngaahi lea eni ʻa e tangata malanga, ko e foha ʻo Tēvita, naʻe tuʻi ʻi Selusalema. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tala mai pe ko hai, tau fokotuʻu pē ko Solomone. Ko e fakaʻosinga ē ʻo ʻene tohi. Pea ko eni koeʻuhi naʻe poto lahi ʻa e malanga, ko ē naʻa ne akonakiʻi ai ʻa e kakai ki he poto, ʻio, ʻene tokanga lahi ʻo ne kumi atu mo ne fokotuʻu ʻa e ngaahi lea fakatātā lahi. Naʻe kumi ʻe he malanga ke ne maʻu ʻa e lea lelei, pea ko ia kuo tohi ʻoku totonu. Pea ko e ngaahi lea ia ʻo e moʻoni. Ko e ngaahi lea ʻa e poto, tatau ia mo e meʻa māsila, mo e faʻo ʻoku tuki ke maʻu ʻe he ʻeiki ʻo e ngaahi fakataha, ʻa ia ʻoku foaki mei he tauhi pē taha. ʻE ko e pehē ko e ngaahi lea ʻa Koheleti ko e ʻalo ʻo Tēvita ʻi Selusalema, ʻoku lau ʻe he kau failotu kalasi tokolahi ai, ko e anga eni e sio fakafoki ʻa Solomone, mo tau lave ki ai. ʻEne moʻui naʻa ne maʻu e poto, maʻu mo e koloa, mo e mafai, lahi mo ʻene ngaahi langa naʻe fai, naʻa ne langa e temipale, ko e fale pē ia ʻe taha, tau talanoa ki ai. Fale pē ʻe taha ʻi māmani naʻe finangalo e ʻOtua ke ʻafio ai, ke toka ki ai, tuʻu ai hono hingoa. Naʻe ʻi ai ʻene fuʻu kau fefine tokolahi, naʻa tau fanongo ki he tohi Kau ʻUluaki Tuʻi, mahino ai, ko hono ngaahi mali naʻe toko 1000, ngaahi mali ʻe 700 mo e sinifu ʻe 300. ʻE naʻa ne maʻu e meʻa kotoa pē ʻoku holi ki ai ha taha. Ke pehē ko e meʻa ē kapau te tau maʻu e ngaahi meʻa ko ia, te tau fiefia he moʻui ʻi māmani. Sai, ʻoku ʻuhinga leva ē, pea ʻi ai ha taha ʻoku lava ke ne siviʻi, pe ʻoku ʻi ai ha ʻaonga ʻete maʻu e meʻa kotoa pē ko eni ʻoku holi ki ai ʻa e tangata. Ko Solomone tokotaha ko ia, ko eni ke ne hanga siviʻi kiate kitautolu, pea ne tala mai kiate kitautolu, pe ko e hā hano ʻaonga e maʻu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku holi ki ai ʻa e faʻahinga tangata. ʻOku lau ʻe Solomone kiate ia ko Koheleti, ʻa ia ʻoku tau lau ʻanenai ko e tangata malanga ʻa e siasi, pe ko e palōfesa, ne fakatahaʻi mai e siasi ke nau fanongo ki he ola ʻene siviʻi. ʻA ia ko e sivi ko eni ko e hangē experiment, ē? Siviʻi fakasaienisi. Ne hanga fokotuʻu ʻene taumuʻa, pea ne sio ki ai, pea ne hanga ʻo fakafehuʻia, pea ne tala mai ko e ola eni ʻo e sivi kuo fai. Mo e sivi e moʻui ko eni ke ʻilo pe ko e hā ha meʻa te tau maʻu mei. Pe ko e hā ha meʻa te tau maʻu mei heʻetau ngaahi fakaongosia. ʻA ia ko ʻene fakalea ia ko ʻetau ngaahi ngāue. Vahe 1 veesi 8 ʻoku ne pehē ai, ko e meʻa kotoa pē he lalolalo ʻoku fakahela. Pea ʻoku ʻikai ke tau lau tautolu talanoa, ʻo fakamatala, ʻa hono fakahela e ngaahi meʻa. ʻA ia ʻoku pehē ange moʻui. Ko e palopalema leva hangē ne sio, ko ʻetau moʻui ʻoku fai ʻi he lalo laʻā ʻoku ʻikai kau ai e ʻOtua. ʻA ia ko Koheleti vahe 1 veesi 3, ko e hā hono ʻaonga ki he tangata ʻene ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻi he lalo laʻā. Vahe 1 veesi 9 ai pē, ko e meʻa ʻa ia ʻoku talu mei muʻa, ko ia ia ʻe kei ʻi ai. Pea ko e meʻa ʻoku fai ni, ko ia pē ʻe fai. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa foʻou he lalo laʻā. Pea tau foʻou ki he ngaahi toʻutangata kuo hili, tautolu, foʻou ki he toʻutangata ʻetau fānau, mo e fānau ʻetau fānau. Meʻa tatau pē, ko e laʻā ai pē, ʻe hopo pē mei he ke tō ki hifo, e meʻa pē ko ia. ʻA ia, ʻoku tuʻo 29 e ʻasi ʻa e lea lalo laʻā he tohi Koheleti. Pea ʻoku ʻuhinga pē ki he moʻui ʻoku tau fai he maama ko eni ʻi he anga e sio ʻa e tangata ki he moʻui. Faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke fakakau ai ʻa e sio ʻa e ʻOtua. Koheleti vahe 2 veesi 16 ne tala mai, ʻoku ʻikai lahi hake ʻa e fakamanatu ki he poto ʻi he manatu ki he vale ʻo taʻengata. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ʻi ai ni ʻe ngalo ia ʻi he ʻaho kimui. Ka fēfē ʻa e mate ʻa e poto, ʻoku hangē pē ia ko e vale. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, tau feinga maʻu pē kakai ke fokotuʻu haʻatau fakamanatu. Ko hono fakatokangaʻi ko e ngāue ko e faifekau, fai ko e ʻo ka feituʻu pē ke fokotuʻu ʻa e misinale ke fiha koeʻuhi ke fakamanatu ʻa ko honau taimi. ʻOku tala mai ʻe Koheleti ia, heʻikai pē manatua kitautolu ia ha taha. ʻIkai ke manatua ha taha, neongo pe ko e hā hono mahuʻinga ki he loto. Ko ʻene hanga leva ʻo fakamatala e palopalema, ko e palopalema, ko ʻetau moʻui ko ē he lalo laʻā, ko e muna pē mo e vaʻinga, e meʻa kotoa. Koheleti vahe 1 veesi 2, muna ʻo e muna, ko e lea ia ʻa Koheleti, muna ʻo e muna, ko e muna ʻa e meʻa kotoa. Ko e moʻui ko e mao pē, fakaongosia pē ʻo ʻikai ha meʻa ʻe maʻu. Pea ʻoku fakataimi pē, pea ko e taimi lahi, ʻoku ʻikai ke fou totonu e ʻalunga e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ke fakatatau ki he meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Tau fakaʻamu ke tau moʻui lelei, tau māmā kitautolu, tau fakaʻamu ke tau maʻu e ko e maʻu. Ka neongo ia, ʻoku ʻi ai ha ikuʻanga pē taha ki he kakai kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne tala mai ʻi vahe 2 veesi 15. Pea u pehē ʻi hoku loto, hangē ko e ikuʻanga ʻo e vale, ʻe pehē ʻene hoko kiate au foki. Pea ko e ʻumaʻaki ʻeku hulu atu ʻi he poto. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku ʻikai ha faikehekehe vale mo e poto. He ʻoku fakatou mate lōua pē. ʻOku ʻikai lava he poto ʻo e poto ke fakahaofi ia mei he mate. Ko e hā hono ʻaonga ʻene hulu hake ʻana he poto, vale tama ko ē, koloaʻia ia, masiva tama ko ē, naʻa fakatou mate lōua. Vahe 9 veesi 11, ne hanga ʻo fakamatala mai kiate kitautolu, foki au ʻo vakai ʻi he lalo laʻā, tā ko e pue, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he lova, ko e feʻauhi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻa e veʻe vave pē. Pea ko e tau, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa e kau mafi pē. Pea foki ko e meʻakai, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa e poto pē. Mo e koloa, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa e maʻu ʻatamai pē. Kae ʻumaʻā ʻa e tokanga ʻa e kina, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻilo meʻa. He ʻoku hoko noa ki he faʻahinga kotoa pē ʻa e faingamālie mo e tuʻutama. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku tau sio ki ai moʻui. Hoko noa, hangē pē ko Siope. Māʻoniʻoni ia pea moʻua ia he ngaahi faingataʻa kehekehe. Talanoa ko Siope ki he kau angahala, ʻoku nau moʻui lelei pē kinautolu, talanoa ki ai e tohi ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ikuna maʻu pē he veʻe vave lova, pe ko e mafi ʻa e tau, pea maʻu koloa maʻu pē ʻa e poto. ʻOku hoko noa pē meʻa kotoa, ko e anga ʻene fakafuofua ko ē ki he moʻui he lalo laʻā. ʻOku hoko noa pē, ʻoku ʻikai ke tui e kakai ko ē he lalo laʻā ki he ʻOtua. Mo kiate kitautolu ʻoku hoko noa pē, te tautolu tau tui ki he ʻOtua, tau ʻilo ʻe tautolu e meʻa kotoa pē, fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua. ʻOkei. Ko Koheleti vahe 8 leva veesi 14, ʻoku ʻi ai ha muna ʻoku fai he funga ʻo māmani ʻa eni. ʻOku ʻi ai ha faitotonu. ʻA ia ʻoku hoko kiate kinautolu ke hoa mo e ngāue ʻa e kau angahala. Pea ʻoku ʻi ai ha kau angahala, ʻa ia ʻoku hoko kiate kinautolu ke hoa mo e ngāue ʻa e faitotonu. ʻOku hangē pē ko e meʻa naʻa tau sio ko ē ki ai he tohi Palōvepi, tau sio ki he tohi Saame, ʻa Siope. ʻOku maʻu ʻe he vale ia e koloa, kae masiva e tokotaha lotu māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke fakaʻikaiʻi ʻe Koheleti e mahuʻinga e moʻui, ka ʻoku ne lau ko e moʻui ʻoku fai he lalo laʻā ko ē ʻa ia ʻoku ʻikai ke kau e ʻOtua. ʻIkai te ne ʻatu ʻe ia kiate koe mo au ʻa e ʻuhinga lelei ke ta fai ai e meʻa kotoa pē ʻoku ta fakaongosia e māmani. Ko e tuʻunuku mai e mate ke ta fakahā ha meʻa ʻe tolonga atu he mate. ʻA ia ko ʻene fakakaukau, ko ʻene sio ki he meʻa kotoa pē, ko fē meʻa ʻe tolonga atu he mate. ʻA ia tau fakakaukau ki he poto, ki he koloa, ki he paʻanga, ki he fale, ki he hā e meʻa ʻe tolonga atu he fiefia. Mahino ko e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tolonga atu, ko e muna, ʻoku hangē ʻete feinga ke puke hahau. ʻA ia ko ʻene fakakaukau ki he meʻa kotoa pē ko e muna. Ke ta lava ke ta puke. Ke sio pē ki ai, ke ongoʻi ʻene lave mai. ʻOku ʻikai ke ta lava ke ta puke maʻu mai pē, ke hanga ʻo hifo ia ke langa ai hato fale. Pea tau pehē ʻa e feinga ke langa ʻete moʻui, hato lakanga, pe ko ʻete ngāue, pe ko e lavameʻa, pe ko ʻete fānau, pe ko ʻete talēniti, pe ko e manakoa kita e kakai, pe ko ʻete ako. ʻA e ngaahi ala meʻa ʻoku tuli ki ai e kakai māmani, ko e muna pē, ʻikai ke lava ke langa ai hato fale. Sai, hanga leva ʻe Koheleti ʻo siviʻi e moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi sivi ko eni, ko e ngaahi sivi lalahi ʻe fā. ʻA ia ko Koheleti vahe 1 ki he vahe 6, ʻoku ne fakahoko ai e ngaahi sivi lalahi ko eni ke ʻilo, pe ko e hā koā ha meʻa ʻe maʻu mei heʻetau ngāue fakaongosia ʻoku fai he māmani. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo aofangatuku kotoa ʻaki pē e ngaahi sivi ko eni ʻa ʻene pehē, ko e muna pē mo e vaʻinga. Sai, ko e sivi ʻuluaki, ko e poto. Koheleti vahe 1, veesi 12 ki he 14. Ko au Koheleti ne u tuʻi ki ʻIsileli ʻi Selusalema. Pea naʻa ku tuku hoku loto ke ʻeke mo aʻau ʻaki ʻa e poto ki he meʻa kotoa ʻoku fai he lalo langi. Ko e fakaongosia kovi ia kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he hako ʻo e tangata ke nau moʻua ai. Ne u sio ki he ngāue kehekehe ʻoku fai he lalo laʻā, pea tā ko e koto muna ia mo e kai matangi. Ko e meʻa ʻoku piko, ʻoku ʻikai lava hano fakatotonu. Ko e meʻa ʻoku masiva, ʻoku ʻikai lava hano fakaai. Ne u alea au mo hoku loto ʻo pehē, vakai ko e taha au naʻe maʻu poto lahi, fakautuutu ai pē ʻo hulu ʻiate kinautolu kotoa naʻe tomuʻa ʻiate au ʻi he pule ki Selusalema. ʻIo, naʻe sio hoku loto ki ha fuʻufuʻunga poto mo tui. Pea u tuku hoku loto ke ʻilo poto, pea ke ʻilo ʻa e vale ʻuʻua mo e fakasesele. Pea u ʻilo, naʻa mo ia, ko e kai matangi. Pea u ō mo e poto lahi, kae mafasia lahi. Pea ko ia ʻoku fakalahi ʻene ʻilo, mo fakalahi ʻene mamahi. Ko e tonu ʻetau ʻEiki ko e kai tonu. ʻA ia, ʻoku ʻilo ʻe Koheleti ʻoku lelei hake poto ʻi he vale. Ko e vahe 2 veesi 13 ʻoku talamai. Pea u vakai ʻoku hulu ʻa e poto ʻi he fakasesele, hangē ʻoku hulu ʻa e māmalaʻā ʻi he poʻuli. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he poto ia ke taʻofi haʻu ʻa e mate. Vahe 2 veesi 16, ko e muna ʻoku mo eni foki. He ʻikai ha manatu ki he poto, tatau mo e vale ʻi ʻamui, he ʻi he ngaahi ʻaho kahaʻu kuo loa he ngalo kotoa. Pea vakai ange ʻa e mate tatau ʻa e poto, mo e vale. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e lahi ange ʻete ʻilo, ko e lahi ange ʻete mai, ʻe pau ko ē, ko e fanongo he letiō, ko e lahi ange ʻilo ko ē meʻa ʻoku hoko ko ē he fonua. Fakamamahi ange kiate au fakakaukau. Taimi ʻoku tāmateʻi pē letiō ke u toe ʻilo ʻa e meʻa. Tau lau pē Tohi Tapu mo lotu pē ki he ʻOtua. ʻA ia ka ko ʻene ʻuhinga ia. Lahi ange ʻete ʻilo ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, lahi ange ʻete mamahi. He kuo ō mo e poto lahi ʻa e mafasia lahi. He ko e vahe 1 veesi 18 ia. Pea ko ia ʻoku fakalahi ʻene ʻilo, mo fakalahi ʻene mamahi. ʻA ia, ʻoku tokoni pē ʻete poto. Kapau ʻe toki maʻu ha poto ʻe fakahaofi ʻetau moʻui mei he mate. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi pē foki ʻe toki sio ki ai ʻanai ange. Kae ʻaonga lahi e poto. Sivi ʻuluaki, sivi e poto ʻilo, ke hano ʻaonga ʻana he mate tatau pē poto ko ē mo e muna. Sivi hono ua, ko e fiefia. Vahe 2 veesi 1 ki he 3. Ne u pehē ʻi hoku loto, haʻu muʻa kau sivi koe ʻaki e ngaahi fiefia, ko ia, ke ke ʻilo muʻa ha koto lelei. Pea tā ko e muna pē mo ia foki. Ne u pehē kia Kata, ko e vale ʻuʻua ē, pea kia Fiefia, ko e hā ʻa e fua ʻo e siana. Pea u fai atu ʻa e fakatotolo ʻi hoku loto, ʻo u pehē, ke tohoaki hoku kakano ʻa e uaine, ʻe fakaʻuli poto pē hoku ʻatamai. Pea u puke ai ki he vale. Ke u vakai, pe ko e hā ʻoku lelei ke fai ʻe he hako ʻo e tangata ʻi lalo langi, kae ʻoua ke kakato ʻa e ngaahi ʻaho ʻenau moʻui. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi. ʻA ia, naʻa ne ʻahiʻahi ke kumi ke fiefia, ke ʻilo ha koto lelei, ke kata, ke fiefia, ke fiefia he inu uaine. Ka hono ola, ne talamai pē kiate kitautolu. Tau toki hanga ki he meʻa kehekehe kuo fai, vahe 2 veesi 1. Tau toki hanga ki he meʻa kehekehe kuo fai ʻe hoku nima mo e ngāue kuo fakafitafita ke fai, pea tā ko e muna pē hono kotoa mo e kai matangi. Pea ʻikai hano fua ʻi lalo langi. ʻIkai hano fua he kotoa pē. Ko e fiefia ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua, ka kapau te tau tuli ki ai. Talamai ko e, ʻikai pē te tau mākona ai ʻi he ngaahi fakafiefiaʻanga ko ē, ʻa ia ʻoku tau tuli ki ai ke tau pehē maʻu. ʻA ia, ko e sivi hono ua, ko e sivi ʻo e fiefia. ʻOsi e poto, ʻosi e fiefia. Fēfē ngāue mo ʻetau ngaahi lava meʻa. Kolinitō vahe 2 ia, veesi 4 ki he 11. Ne u fai ʻa e ngaahi ngāue lalahi, naʻa ku langa haku ngaahi fale, naʻa ku tō haku ngaahi ngoue vaine, naʻa ku ngaohi haku ngaahi ngoue tapu mo faufau. Naʻa ku tō ai ʻa e kau fua kehekehe, pea naʻa ku ngaohi haku fuʻu tāne kinavai ke fakaviviki mei ai ʻa e vao ngoue ʻakau. Naʻa ku fakatau tamaioʻeiki mo kaunanga, naʻe tupu mo ha kakai ʻi hoku ʻapi. Ko e meʻa tokolahi foki ʻeku monumanu, ʻa e pulu mo e sipi mo e kosi, ʻo hulu atu ʻiate kinautolu kotoa ʻa e tomuʻa ʻiate au ʻi Selusalema. Naʻa ku tānaki foki maʻaku ʻa e siliva mo e koula, pea mo e hā ʻa e koloa kānokato, mo e ngaahi tuʻi mo e ngaahi vahefonua. Naʻa ku maʻu mai ha kau hiva tangata mo ha kau hiva fefine, mo e ngaahi mālie ʻo e akoʻi tangata, ha sinifu, ʻio, ko e kau sinifu. Ko eni ʻoku hoko ʻo lahi, ʻo utuutu ai pē ʻo hulu ʻiate kinautolu kotoa naʻe tomuʻa ʻiate au ʻi Selusalema. Kaeʻumaʻā naʻe kei tuʻu mo au ʻeku poto. Neongo pe ko e hā naʻe holi ki ai hoku mata, naʻe ʻikai te u taʻofi mei ai. Naʻe ʻikai te u fakafisi ki hoku loto ha momoi fiefia ʻe taha seuke. Naʻe maʻu fiefia ʻe hoku loto mei heʻeku ngāue kotoa. ʻIo, ʻoku ʻinasi ia mei heʻeku ngaahi ngāue kehekehe. Pea u toki hanga ki he meʻa kehekehe kuo fai ʻe hoku nima, mo e ngāue kuo fakafitafita ke fai, pea tā ko e muna pē hono kotoa mo e kai matangi, pea ʻikai hano fua ʻi he lalo laʻā. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, taʻe. ʻE tama, naʻa ne maʻu meʻa kotoa, e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau feinga, langa fale, langa ngoue vaine, ngoue tapu, hau. Tō e ʻakau fua, langa e ngaahi tānakiʻanga vai ke fakaviviku ʻene ngoue, mo e ngaahi ʻakau kai, maʻu tamaioʻeiki, maʻu kaunanga, fanga manu, siliva, koula, kau hiva tangata mo e kau hiva fefine. ʻE, ko e ngaahi nāunau ia ʻo ha taha koloaʻia, māmani taha fakapapaʻia, ʻo tuʻu, ʻo taha milionea. Talamai ʻe Kolinitō vahe 2 veesi 18 mo e 19, pea u fehiʻa ki he ngāue kehekehe kuo fakafitafitaʻa ai ʻi he lalo laʻā, koeʻuhi te u tuku ia ki he tangata ʻe hoko mo au, pea naʻe ʻilo ʻe hai pe ko e poto ia pe ko e vale. Ka te ne pule pē ki he meʻa kotoa kuo fakafitafitaʻa ai mo fai ʻaki ʻeku poto ʻi he lalo laʻā. Ko e muna mo. ʻA ia ko hono moʻoni neongo te te feinga ke langa hoto fuʻu puleʻanga. Fuʻu puleʻanga fakapolitikale, pe ko e puleʻanga siasi. Kae pau pē ke te tuku ia ki ha taha kehe ke ne pule ʻi he ʻaho ʻo e temi. ʻA ia kei tuʻunuku mai pē mate, ne hanga ʻo ʻai ko e fakamuna, ne ʻai ke fakamuna e meʻa kotoa. Sivi fakaʻosi leva ko e sivi hono fā ko e ʻulungaanga lelei mo e faitotonu. ʻA Kolinitō vahe 3, kiʻi konga kiʻi lolo, te u lau atu pē. Vahe 3 veesi 16 ki he vahe 4 veesi 16. Naʻa ku sio ʻi he laulā ki he potu fakamaauʻanga, tā ʻoku ʻi ai ʻa e angahala. ʻI he potu ʻo e fakatonutonu meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e angahala. Pehē ʻe au ʻi hoku loto, fakamaau ʻe ʻElohimi ʻa e faitotonu mo e angahala foki. He ko e feinga kotoa pē mo e ngāue kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ʻaho kotofa ʻi he feituʻu na. Pehē ʻe au ʻi hoku loto, tā koeʻuhi ko e hakoʻi tangata, ko e fie sivi kinautolu ʻe ʻElohimi. Pea ke nau sio, ko e fanga manu pē kinautolu ʻiate kinautolu. He ko e hakoʻi tangata, ko e meʻa hoko noa. Pea ko e fanga manu, ko e meʻa hoko noa. Pea ʻoku taha pē ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kinautolu. Hangē ko e mate ʻa ē, ʻoku pehē ʻa e mate ʻa ē. Pea ko e moʻui pē taha ʻoku ʻiate kinautolu kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻamo atu ʻa e tangata ʻi he manu, he ko e muna kotoa. ʻOku ʻalu kotoa ki ha potu pē taha. ʻOku mei he efu kotoa pē, pea ʻoku foki kotoa pē ki he efu. Ko hai ʻoku ne ʻilo ki he moʻui ʻa e hakoʻi tangata, pe ʻoku ʻalu ia ki ʻolunga, ʻi he moʻui ʻa e manu, pe ʻoku ʻalu hifo ia ki he kelekele? Pea u vakai, tā ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku lelei hake ka ko e fiefia ʻa e tangata ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ne fai, he ko hono ʻinasi pē ia. He ko hai ʻe ʻave ia ke sio ki he meʻa ʻe hoko hili ʻene pekia? Pea u foki au ʻo vakai ʻa e ngaahi fakamālohi kehekehe ʻoku fai ʻi he laulaʻā. Pea u vakai ko e loʻimata ʻo siʻi fakamālohia, ka ʻoku ʻikai ha taha ke fakafiemālie kiate kinautolu. ʻIo, ʻi he feituʻu ʻa e fakamālohi, naʻe ai ha fefeka. Ka ʻikai ha taha ke fai ha fakafiemālie ki he faʻahinga ko ē. Pea u fakamālieʻia ʻa e kau pekia kuo loa ʻenau pekia, ʻo lahi ʻi he kakai moʻui ʻa e faʻahinga ʻoku lolotonga ni. Ka ʻoku lelei hake ʻiate kinaua ʻosi pē ʻa e tokotaha kuo teʻeki ke ʻi ai, ʻa ia kuo teʻeki ke ne mamata ki he ngāue kovi ʻoku fai ʻi he laulaʻā. Ka ʻoku ʻikai foki ʻa e fakafitefitaʻa kehekehe mo e meʻa kotoa pē ʻoku fai ke mafai. Ka ko e koto meheka pē ia ʻa e taha ki he taha. Ko e muna mo ia foki mo e kai matangi. Ko e vale, ne fehulunaki nima, ʻo kai hono kakano ʻoʻona. ʻOku lelei hake ha falukunga ʻe taha mo e fiemālie ʻi he falukunga ʻe ua, ʻo mo e fakaongosia mo e kai matangi. Pea u foki au ʻo vakai ʻa e muna ʻi he laulaʻā, ko e taha ē ʻoku nofo toko taha. ʻOku ʻikai foki hano foha pe toko ua. Ka ʻoku ʻikai ha ngataʻanga ʻene ngāue kehekehe, ʻoku ʻikai fiu foki hono mata he sio koloa. He ko ʻene fakaongosia maʻa hai nai, mo fakamasiva lelei ʻeku moʻui? Ko e muna mo ia foki mo e fakaongosia kolo. ʻOku ngutuʻa ange ke toko ua ʻi he toko taha, he ʻoku ʻi heʻena ngāue ha totongi lelei. He kapau te na tō, ʻe lava ʻe he taha ke ʻohake hono kaumeʻa. Ka ʻoiauē ʻa e toko taha ʻoku tō, ka ʻoku ʻikai mo ha taha mo ia ke ʻohake. Kaeʻumaʻā ka fetākotoʻi ha toko ua te na māfana. Kae māfana fēfē ha toko tefua? Kaeʻumaʻā foki kapau ʻe ʻohofia ʻe he toko taha ʻa e meʻa ʻo lava, kuo ne matuʻu nai? ʻO ka ne toko ua, ko e afo tuʻo tolu ʻe ʻikai mokuvale. ʻOku ngutuʻa ange ha talavou ʻoku māʻulalo poto ʻi ha tuʻi ʻoku motuʻa kae vale, he ʻoku ʻikai te ne kei ongo ke faleʻi. He ʻoku ʻalu atu ʻa ē mei he fale pilīsone ke tuʻi, neongo naʻe fanauʻi ia ʻi hono puleʻanga ko e masi. Naʻa ku sio ki he kakai moʻui kotoa ʻa ia ʻoku nau hāʻele ʻi he laulaʻā, ʻoku nau tuʻu mo e talavou ʻa hono ua, ʻa ia nai te ne fetongi ʻa ē. Naʻe ʻikai hano ngataʻanga ʻo e fuʻu kakai, ʻio, ʻa e kakai kotoa naʻa ne taimuʻa ki ai, ka neongo ia, ka ko e kakai ʻe hoko ʻamui, ʻe ʻikai te nau fiefia ʻiate ia. Sio ki he muna mo ia foki mo e kai matangi. Ko e fakaʻosi tonu ʻetau ʻEiki. Ka te mou fakatokangaʻi meʻa ko eni fakaʻosinga ko ē, ko e meʻa moʻoni he meʻa fakapolitikale. Ē? Manakoa pē tama ē, ʻoku ʻosi, mo manakoa ʻana, ē? ʻE aʻu pē ʻa ʻAkilisi ʻo tau manakoa ʻo ʻalu atu, ka ko e ʻikai moʻoni ʻalu ia, ē? Taimi ni ʻoku puli atu ai pē mo e, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ē. ʻIkai hano ngataʻanga e fuʻu kakai, ko e kakai ko ē ʻe hoko ʻamui, ʻikai ke nau fiefia nautolu he tama ko ē, ē? ʻA ia, ʻoku natula pehē ʻa e moʻui ʻi he laulaʻā. ʻA ia ko hono ola eni ko ē, ʻene siviʻi ko ē e ngaahi meʻa ko eni naʻa ne pehē. ʻEne vakai ki he ʻasi ʻa e fakahaua he ngaahi fakamaauʻanga, pea ne sio ki he ʻasi ʻa e feʻauʻauhi ʻi he ngāueʻanga. ʻA ia ko e meʻa naʻa ne sio ki he fakamālohi, ko e fakamālohi ʻasi he feituʻu fakamaauʻanga. Pea ne sio ki he ngāueʻanga, ka ko e meʻa ko e ʻuhinga pē ʻetau ngāue ʻatautolu ko e feʻauʻauhi pē tama ko ē mo e tama ko ē. Pe ko hai ʻiate kinaua ʻe ʻalu ʻo taki. Pea ne sio ki he politiki, ʻe pau ke fetongi he tama kehe ʻa e tuʻi. Muimui mai e fuʻu kakai ē ke nau manakoa, nautolu e tama ko ē ʻoku manakoa e taimi. ʻOku tau sio moʻoni ʻaupito ʻetau puleʻanga. ʻOku ʻalu hake puleʻanga, ʻalu hifo puleʻanga, ʻalu hake puleʻanga, ʻalu hifo puleʻanga, ē? ʻA ia ke naʻa ku vakai foki ki he fakafīfitaʻa kehekehe mo e meʻa kotoa pē ʻoku fai ke mafai, tā ko e koto meheka pē ia ʻa e taha ki he taha, ko e muna mo ia foki mo e kai matagi. Naʻa mo e ngaahi ngāue lelei, ʻoku fai kotoa pē ia ko e feʻauʻauhi. ʻIo, tā ko e sivi ʻoku nina. Ngaahi tau fakaʻamu ke fakatotonu ʻe tau mai ko e naʻa ngā fokotuʻu he ko e fā, ko e fatongia ʻi naʻe nina, mo e sivi, ko e sivi fakaʻosi ʻe ʻio, ē? Ni pē ke tonu tau leko ki te ni. ʻAi, tau leko ki ʻolunga. Sivi lalahi te nima, ē? ʻAi, nima ke sivi ko eni ʻo e lotu. ʻAi, ʻosi e poto, ʻosi mo e fiefia, ʻalu hifo eni ʻo maʻu e ʻulungaanga, sivi ko eni ʻulungaanga lelei, ke ʻosi mo e faitotonu, sivi ʻa koe, ē, sivi ʻa ke ngāue mo e lava meʻa. ʻOsi leva e sivi, ko e sivi ʻo e lotu, fēfē lotu. Naʻa tau maʻu ko ē ʻe tautolu ha meʻa ʻi he lotu. Ko e vahe 5 veesi 1, veesi 1 ki he 7. Lama ho vaʻe ʻo ʻalu ki he fale ʻo ʻElohimi, ko e ʻunuʻunu ke fanongo pē, ʻoku lelei hake he ʻatu feilaulau ʻa ha kau vae. Seuke ko ʻenau taʻeʻilo ʻoku nau fai kovi ai. ʻOua naʻa ʻoho ho ngutu, pea ʻoua naʻa vave ho loto ke laku lea ki tuʻa ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. He ʻoku ʻi langi ʻa ʻElohimi, ka ʻi māmani pē koe. Ko ia, ʻai ke siʻi hoʻo lea. He ʻoku tupu ʻa e faʻamisi ʻi he lahi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku moʻua ai ʻa e loto. Pea foki, ʻoku tupu mei he fuʻufuʻunga lau ha lea vale. Kapau ʻoku ke fai ha tuku moʻui ki he ʻOtua, ʻoua te ke fakatuai ke fai. He ʻoku ʻikai ha hōifua ʻi he kau sesele. Ko e tuku moʻui kuo ke tala, fai. Ko e ngutu ʻoku ange haʻo taʻe fai ha tuku moʻui, ʻi haʻo fai kae ʻikai fakaai. ʻOua naʻa tuku ho ngutu ke fakaangahalaʻi ho sino. Pea ʻoua te ke lea ʻi he ʻao ʻo e ʻāngelo ʻo pehē, ko ʻeku fai vale. Ko e ʻuhinga ke houhau ʻa ʻElohimi ʻi ho leʻona, ʻo ne haeʻi ʻa e ngāue ʻa ho nima. He ʻoku ō mo e faʻamisi ha koto muna, pea pehē ka lahi ha lau, ʻo ke ʻapasia koe kia ʻElohimi. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. Taʻevele. ʻA ia naʻa ne sio ai ʻoku taau ke ʻoua he ʻoho hotau ngutu ke fai ha lea ki he ʻOtua. He ʻoku ʻi langi e ʻOtua, ka tau ʻi māmani kitautolu. Ko ʻene fakatau lea ka ʻikai fai ki ai. Pea ko e lea ʻaki e folofola ka ʻikai talangofua ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e fakamotuʻa ko e takuanoa e huafa ʻo Sihova. ʻA e lea ʻaki ha meʻa ka ʻikai fai ki ai. Ko e vahe 5 veesi 7 talamai ʻoku ō mo e faʻamisi ha koto muna, pea ka lahi ha lau, ke ʻapasia koe kia ʻElohimi. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ko e taimi ko e lahi ko ē ʻetau lau ka ke tau fai ha meʻa, hangē pē ʻetau lotu ʻetau misi, ha faʻamisi. ʻA e lahi ʻetau lea ʻaki e folofola ka ko e ke tau moʻui ʻaki. Hangē pē ha foʻi misi mālie ʻetau fakamatala. Ka tau mo tautolu ke tau fai pē, ka tau ʻapasia ki he ʻOtua. He hoko pē mo e lotu ē ko e tuli matangi pē, ʻetau taʻe fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e aofangatuku ko e fanga kiʻi sivi naʻa ne fai. Ka tau ka fokotuʻu e ngaahi meʻa ni ko e taumuʻa, ke tuli ki ai e taumuʻa, e ngaahi meʻa ko eni ne sivi. ʻA e poto, ʻa e fiefia, meʻa ko eni e koloa, e ʻulungaanga. Kapau tau fokotuʻu ē ko e meʻa ke tuli ki ai e taumuʻa. Talamai ko e lea kiate kitautolu. Kapau ke tau fakaʻamu ke maʻu hotau mahuʻinga mei he meʻa. ʻE hoko pē ko e koto muna pē mo e kai matangi mo e vaʻinga. He ko e tefitoʻi fakakaukau ko e lea ne talamai kiate kitautolu. ʻA ia ko e kiʻi foʻi nota eni ko e tau taaʻi mai he tohi. Ke tau fiefia ʻi he moʻui. Mo ʻetau ngaahi ngāue. Tau fiefia hono fai ʻetau ngaahi ngāue, tau fiefia mo e ngāue pē meʻa ʻoku maʻu ai. He ko e meʻa kotoa ko eni e ngāue, mo e fua e ngāue. Ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku meimei ke tuʻu he aofangatuku e foʻi sivi kotoa pē ko e lea. ʻA e ʻuhinga e moʻui. ʻEne siviʻi ko e ʻuhinga e moʻui. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngaahi potu tohi ʻo e fiefia ʻa eni. ʻA ia ko e vahe 2 veesi 24, ʻe 26. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻoku lelei hake ki he tangata, ka ko ʻene kai mo inu. Fakafiefia ʻi hono loto e lelei ʻo ʻene ngāue. Naʻa ku mamata foki ki he meʻa ni, foaki mai ia mei he nima ʻo e ʻOtua. He ko hai ʻoku faʻa kai, pea ko hai ʻoku fakatoʻotoʻo lahi hake ki ai ʻiate ia. He ʻoku foaki ʻe he ʻOtua ki he tangata ʻa ia ʻoku lelei ʻi hono ʻao, ʻo e poto, mo e ʻilo, mo e fiefia. Ka ʻoku ne foaki ki he angahala ʻa e feinga, ke tānaki mo fokotuʻu, ka ne foaki ia kiate ia ʻoku lelei ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e vaʻinga foki eni mo e fakamamahi ʻa e laumālie. Ko e tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, talamai kiate kitautolu ke tau fiefia, Meʻa ko ʻetau maʻu, ko e kai mo e inu mo e fiefia, ko e meʻa foaki mei he nima. Ke tau ō ke tau kai ʻo fiefia meʻa ʻoku tau kai. Kae ʻoua kuo foaki mai ʻe he ʻOtua e fiefia. Kolinitō vahe 2, vahe 3, veesi 12 ki he 13, ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻikai ha lelei ʻi ai ka koeʻuhi ke fiefia ʻa e tangata, pea ke fai lelei ʻi heʻene moʻui. Pea ko e kai mo e inu ʻa e tangata kotoa pē, mo e fiefia ʻi he lelei ʻo ʻene ngāue kotoa pē, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. Mahino ʻoku toe hoko tonu ʻetau ʻEiki. Kolinitō vahe 3 veesi 22. Ko ia ʻoku hā mai kiate au, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku lelei hake ka ko e fiefia ʻa e tangata ʻi heʻene ngaahi ngāue ʻaʻana, he ko hono ʻinasi. He ko hai te ne ʻomi ia ke mamata ki he meʻa ʻe hoko ʻamui ʻiate ia. Hoko tonu ʻetau ʻEiki, ʻai ko hono moʻoni foki. Te ngāue, ngāue, tuku ʻete ngāue, ʻikai te ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻamui. ʻA ia ko e meʻa pē ke te fiefia, meʻa ko eni te maʻu he taimi ni, fiefia ʻete ngāue, fiefia meʻa ʻoku maʻu, te fiefia, meʻa ko ē te maʻu. Kolinitō vahe 5 veesi 18 ki he 20, vakai ki he meʻa ʻoku ou mamata ki ai. ʻOku lelei mo totonu ki he tangata ke kai mo inu pea ke fiefia he lelei kotoa pē ʻene ngāue. ʻA ia ʻoku ne fai ʻi he lalo laʻā ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui, ʻa ia kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate ia, he ko hono ʻinasi. Pea ko e tangata kotoa pē ʻa ia ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e maʻumeʻa mo e koloa lahi, pea mo e mālohi ke ne kai mei ai, pea ke maʻu hono ʻinasi, pea ke fiefia ʻene ngāue, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai te ne tokanga mamahi ia ʻi he ngaahi ʻaho ʻene moʻui, koeʻuhi ʻoku tauhi ia ʻe he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku fiefia ai. Hoko tonu ʻetau ʻEiki. Meʻa kotoa ko ē ʻetau maʻu moʻui, ko e meʻaʻofa pē ʻa e ʻOtua ke tau fiefia. Vahe 8 veesi 15. Pea naʻa ku fakamālō ki he fakafiemālie koeʻuhi ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku lelei hake ki he tangata he lalo laʻā, ka ko ʻene kai mo inu mo fakafiefia. He ko ia ʻe nofo maʻu mo ia ʻene ngāue, he ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui, ʻa ia ʻoku foaki ʻe he ʻOtua kiate ia he lalo laʻā. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua he lalo laʻā ke tau nofo mo kitautolu, ke tau fiefia mei he meʻa ʻoku tau maʻu. Kolinitō vahe 9 veesi 7 ki he 10. ʻAlu koe ʻi ho hala pea kai hoʻo mā ʻi he fiefia, pea inu hoʻo uaine ʻi he loto fiemālie. He kuo maʻu ʻe he ʻOtua hoʻo ngaahi ngāue. ʻE hinehina maʻu ai pē ho ngaahi kofu. ʻE ʻoua naʻa masiva ho ʻulu ʻi he pani. ʻE moʻui fiefia mo ho uaifi, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui muna, ʻa ia kuo ne foaki kiate koe he lalo laʻā, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo vaʻinga. He ko ho ʻinasi ia ʻi he moʻui, ko e ngāue ʻoku ke fai ʻi he lalo laʻā. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe he nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto, ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Hoko tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, tau fiefia he moʻui, he ʻikai ha toe ngāue ʻoku fai faʻitoka, fakakaukau. Ko e tuku eni fai ngāue, fiefia he meʻa ʻoku tau ʻomai ʻe he ʻOtua ko hotau ʻinasi pē ia, ngaahi ngāue ʻoku tau fai he lalo laʻā. Vahe 11, veesi 8 ki he 10. ʻA ko eni, kapau ʻe moʻui ha tangata he ngaahi taʻu lahi ʻo ne fiefia ʻi ai kotoa pē, ka ʻoku lelei ke ne manatu foki e ngaahi ʻaho ʻo e fakapoʻuli koeʻuhi ʻe lahi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ko e muna pē. ʻE tangata talavou, ke ke fiefia ʻi hoʻo kei talavou, pea ke fakafiefia ʻi ho loto ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e kei talavou, pea ke ʻeveʻeva ʻi he anga ʻo ho loto, pea ʻi he holi ʻa ho mata ʻoʻou, ka ke ʻilo, ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻe ʻomi ai koe ʻe he ʻOtua ki he fakamaau. Ko ia, ke ke hiki ai ʻa e ʻita mei ho loto, mo e faikovi mei ho kakano, he ko e kei tamasiʻi, mo e kei talavou, ko e muna. Hoko tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo e tangata talavou, fiefia talavou, ka fiefia hono loto, ka ne manatu ʻe sivi e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻeke ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e akonaki ē, koeʻuhi ko e moʻui ko e muna pē. Ka ʻikai lava ke tau puleʻi e meʻa ʻe hoko mai ʻi he moʻui, meʻa hoko mai ʻapongipongi. Ke tau tali ʻaho kotoa pē ko e meʻaʻofa mei he toʻukupu ʻo hotau ʻOtua. Ko ʻetau kai, ʻetau ngāue, ʻetau fai ʻofa, ʻetau mālōlō, ka tau fai kotoa pē he ongoʻi ʻoku tau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomi e ngaahi meʻa ko ia, pea fai ʻetau ngaahi ngāue kotoa ko ia ʻa e ʻOtua. He kapau ʻe toʻo e ʻOtua mei ai, ʻe mole leva ʻetau fiefia. Ko e ʻuhinga ia ʻe tala ai ʻetau maʻu kotoa meʻa mei heʻetau ngāue. ʻA ia ko e fehangahangai ʻo e muna, ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te tau maʻu he moʻui ka ko e meʻaʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA e poto, ʻa e fiefia, ʻa e ʻulungaanga lelei, naʻa mo ʻetau lotu. Meʻa kātoa ko ē ko e meʻaʻofa pē ʻa hotau ʻOtua ʻoku maʻu. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga, ʻa ia ko e vahe 3 ko e fakakaukau eni ʻoku tumuʻaki ki he fakamatala ko e vahe 3 veesi 11. Ko e ngaohi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Pea kuo ne ʻai foki ʻa ʻitāniti ki hotau loto. Pea ko ia ʻoku ʻikai faʻa ʻilo ai ʻe ha tangata ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki hono ngataʻanga. ʻOku tonu ʻetau ʻEiki fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe ngaohi pē kitautolu ke tau aʻusia ʻi. Ka ʻoku maʻu kitautolu ia ʻi taimi. Tau nofo tautolu, Tonga nofo tautolu ʻi taimi. ʻE ko ʻetau palopalema. Tau fakaʻamu ke maʻu ha meʻa. Ke tau ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē, ngāue kotoa pē ʻa e ʻOtua pea ko ia. Kuo pau ke fai ʻaki ʻetau moʻui ʻa e tui ki he ʻOtua, ʻa ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Kuo pau ke fai ʻetau moʻui he tui ki he ʻOtua. Mole pē ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ʻitāniti ʻi hotau loto, ke tau ʻilo ko e tonu ke fakataumuʻa ʻetau meʻa kotoa pē ki ʻitāniti. Kuo pau ke fakataumuʻa pē, kuo mole ʻetau moʻui ʻetau. ʻOku tonu ke, ko e ʻuhinga ke fakataumuʻa ʻetau moʻui ki ʻitāniti, ʻoku tonu ke tau tui ki he ʻOtua. Ka fai ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ko e ola ʻetau tui ki ai. ʻA ia ko e aofangatuku leva ʻene fakakaukau. Tāpuakiʻi ki he ʻOtua pea tauhi ʻene folofola. Ngaahi 12 veesi 1 ki he 8. Manatu eni ki ho tupuʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku kei siʻi, he teʻeki ke hoko e ngaahi ʻaho ʻo e kovi. Pe ʻunuʻunu mai ʻa e taʻu, ʻa ia te ke pehē, ʻoku ʻikai ke maʻu ia ha fiemālie. He teʻeki ai ke fakapoʻuli ʻa e laʻā, pe ko e maama, pe ko e māhina, pe ko e ngaahi fetuʻu, pe ʻa e ngaahi ʻao. ʻI he ʻaho ʻe tetetete ai e kau tauhi fale, pea ʻe fakatō mape ʻa e kau tangata mālohi. Pea kuo tuku ʻa e momosi ʻa e kau momosi koeʻuhi kuo tokosiʻi. Pea ʻe fakapoʻuli ʻa kinautolu ʻoku sio atu he matapā sioʻata. Pea ʻe tāpuni ʻa e ngaahi matapā ʻi he hao. ʻO ka siʻi ʻa e longoaʻa ʻa e meʻa momosi, pea ʻe tuʻu hake ia e leʻo ʻo e manupuna. Pea ʻe vaivai hifo ʻa e ngaahi ʻofefine ʻoku fasiva. Ka nau ka manavahē foki ki he meʻa māʻolunga. Pea ʻoku ʻi he hala ʻa e ngaahi fakailifia. Pea ʻe matamatalelei ʻa e ʻakau ko e ʻalamoni. Pea ʻe mamafa ʻa e heʻe. Pea ʻe ʻosi ʻa e tokanga, koeʻuhi ʻoku ʻalu ʻa e tangata ki hono nofoʻanga tolonga. Pea ʻoku ʻalu fano ʻi he ngaahi hala ʻa e kau tangi laulau. He teʻeki vete ʻa e afu siviliva, pe laiki ʻa e ipu koula, pe maumauʻi ʻa e ipu ohu ʻi he veʻe matavai, pe maumauʻi ʻa e meʻatakai ʻi he ngutu ʻo e vaikeli. Kae toki liliu ʻa e efu ki he kelekele ʻo hangē ko ʻene ʻi ai. Pea ʻe foki atu ʻa e laumālie ki he ʻOtua ʻa ia naʻa ne foaki. Vaʻinga ʻo e vaʻinga. ʻOku pehē ʻe he manu. ʻOku vaʻinga ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e tonu ʻetau ʻEiki fakafetaʻi pē. ʻA ia ko e akonaki ke tau manatua, tau lolotonga ʻetau kei moʻui. Teʻeki ai ke hoko mai e ngaahi ʻaho kovi, ko ʻene ʻuhinga ngaahi ʻaho kovi, ngaahi ʻaho kovi kamata ke vaivai hotau sino. Hoko mai ʻaho kovi ko ʻene lea fakaʻosi ē, kamata ke ngangana hotau nifo. ʻA ia ko ʻene talanoa fakapunake ki he meʻa ʻoku hoko ki he sino. ʻA ia ko e Koheleti vahe 12 veesi 1 ki he 8. Ngangana hotau nifo, vaivai hotau mata, ʻe ke tau toe lava fakasio he matapā sioʻata. Tetetete hotau vaʻe, ʻikai ke ke ifo ha meʻa. Fakamahino ai pē ko e moʻui, ko e mao pē, ka ko e sino, mate ngofua pē. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ke tau manatua hotau ʻOtua lolotonga ʻetau kei mālohi, teʻeki ke hoko e ngaahi ʻaho ko ia. Talamai Koheleti vahe 12 veesi 9 ki he 14, pea ko eni. Koeʻuhi naʻe poto lahi ʻa e malanga, ko ia naʻa ne akonaki ai ʻa e kakai ki he poto, ʻio naʻa ne tokanga lahi ʻo ne kumi atu mo ne fokotuʻu e ngaahi lea fakatātā lahi. Naʻe kumi ʻe he malanga ke ne maʻu ʻa e lea lelei, pea ko ia kuo tohi, totonu ia. Ko e ngaahi lea ia ʻo e moʻoni. Ko e ngaahi lea ʻa e poto, tatau ia mo e meʻa māsila, mo e faʻo kuo tuki ke maʻu ʻe he ʻEiki ʻo e ngaahi fakataha. ʻA ia ʻoku foaki mei he tauhi pē taha. Pea ko eni ʻoku foha. ʻE valokiʻi koe ʻe he ngaahi meʻa ni. ʻIkai hano ngataʻanga ʻo e ngaohi ʻo e tohi. Pea ko e lau lahi ʻi he tohi, ko e meʻa fakamafasia ia ʻi he kakai ni. Ke tau fanongo leva ki he fakaʻosi e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻa ia ko ʻene hoko atu eni veesi 13, ko e vahe. Ke manavahē ki he ʻOtua. Pea ke fai ki heʻene ngaahi fekau. He ʻoku kātoa ʻi he meʻa ni ʻa e ngāue totonu ʻa e tangata. Koeʻuhi ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue kotoa pē ke fakamaau, mo e meʻa fufū kotoa pē, pe ko ha meʻa lelei ia. Ko e tonu ʻetau ʻEiki fakafetaʻi pē. ʻA ia, ko e vahe 12 veesi 9 ki he 13, ne fakapapau mai, ko e lahi ange ʻete ʻilo, ko e lahi ange ʻete mamahi, pea fakamafasia ki he sino ʻa e lahi ʻete ako. Pea moʻoni pē, ko e tokoni ʻi he lahi ʻete ako, ko e ngaahi pē kita ko e meʻa fakamafasia ki he sino. ʻA e feinga ke fakakakato e meʻa. Ko e vahe 12 veesi 13, ko e fakaʻosi leva e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e aofangatuku eni ʻene siviʻi ko e moʻui. ʻA e meʻa ko ē naʻa ne siviʻi e poto, vale, koloa, mo e fiefia, mo e ʻulungaanga lelei, mo e lotu. Ne pehē leva, ko Ko e ke ke manavahē ki he ʻOtua, pea ke fai ki heʻene ngaahi fekau, he ʻoku kātoa e ngaahi meʻa ni, e ngaahi totonu ʻa e tangata. Veesi 14, koeʻuhi. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻoku totonu ai ke tau ʻosi ki he ʻOtua, ʻo fai ki heʻene folofola. Koeʻuhi ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue kotoa pē ki he fakamaau. Ko e ngāue kotoa pē, ʻomi ʻe he ʻOtua ki he fakamaau, meʻa fufū kotoa pē, pe ko e meʻa lelei ia pe ko e. ʻA ia, ko hono moʻoni. Koeʻuhi ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko hono ʻuhinga pē ʻoku totonu ke tau tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Kapau leva, ʻa ia ko e kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo fai ʻikai e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau ofo tautolu heʻenau hanga ʻo liʻaki e folofola. Mahino ʻaupito pē ia, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu e fakamaau ʻia tautolu. Nau liʻaki nautolu e folofola ʻa e ʻOtua, nau muimui pē kinautolu ʻi he meʻa pē ko ē ʻoku nau faingaloto taimi nau lau ki ai. He ko e muna ʻetau moʻui ʻoku ʻikai ke kau ai e ʻOtua. Tau tuli holo pē ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu lala. ʻA ia, ko e anga ʻetau fekuki mo e moʻui muna ko eni, ʻuluaki ʻapasia ki he ʻOtua. ʻIkai ko e ʻapasia ko ē ko e ilifia ke hola meʻa, ka ko e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne meʻaʻofa mai ʻa e meʻa kotoa pē maʻatautolu. Hono ua, tauhi ʻene folofola. He ko e talangofua ki he folofola ko e poto ia. Tau maʻu e folofola ha meʻa ʻe tolonga pē maʻu. ʻE talanoa ko ē ʻuluaki ʻa Pita, ʻuluaki Pita. Ko e tenga taʻeʻauha e folofola ē. Ko e ngaahi tau moʻui ke. Hono hoko, ke fai ʻetau moʻui mo e ʻilo pau, ke tau tuʻu he ʻao fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ʻe toki fakatonutonu ai e meʻa kotoa. ʻO ne ʻomi ʻa e ʻuhinga totonu ke tau talangofua ai ki heʻene folofola, ʻa ia ko e fakamaau. ʻE neongo ʻe moʻua mamahi e māʻoniʻoni kae tuʻuloa e faikovi. Ka ʻe fakatonutonu kotoa pē ʻe he ʻOtua he fakaʻosinga. Fakamoʻoni leva ko e lea ʻa Sīsū, ko e ʻuluaki ē, ke langa hake ʻetau moʻui e folofola ʻa e ʻOtua he ʻe tolonga ia ʻo aʻusia ʻitāniti. Ko e meʻa kotoa ʻoku tau feinga he moʻui ko eni ʻe mole pē. Naʻa mo e ngaahi meʻa ʻoku lau ʻoku tuʻu maʻu, ʻoku tau maʻu, ʻoku tau maʻu. Ko e hā, pe ko e poto, pe ko e koloa, pe ko e kiʻi fale, pe ko e fānau. ʻOku manukia kotoa pē he mate, ko e ʻikai ke tolonga ha meʻa, ke tala ke ʻalu mo ha meʻa ʻi he mate. ʻOku ʻikai ke kakato ia e fetaʻu, ko e fetaʻu, ko e faʻo ʻa. ʻE ngata pē ʻo ka langa hake ʻetau moʻui he makatuʻunga e folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e lau ʻa Sīsū ki he tufunga poto, ʻa ia ko e malanga e moʻui. ʻE langa hono fale he maka, ʻa ia ko e tokotaha foki ʻoku tauhi ʻene folofola. Ke tau hao ai mei he houhau, fuʻu matangi ko e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. ʻE tolonga ʻetau moʻui, ʻetau ko e langa ʻetau moʻui he maka ko e folofola. ʻOku ʻikai ke ʻatā ai te ne faʻa, ʻa ia ko e lau ʻa Paula ko e ki he makatuʻunga. ʻUluaki Kolinitō vahe 3 veesi 11. He ʻoku ʻikai ha taha te ne faʻa ʻai ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē kuo ʻai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Mo tonu tau. Hono ua, ke ʻoua te tau tuli e ngaahi meʻa ʻoku tuli ki ai e kakai, ka tau falala ki he ʻOtua, ʻoku ne meʻaʻofa ʻaki mai e ngaahi meʻa ʻo e moʻui maʻatautolu. Talamai ko e leti, ko e hā e meʻa ʻe moʻui ka ko ʻetau fiefia pē ngāue ʻoku tau fai mo e meʻa ʻoku tau maʻu ai neongo ʻene fakahela. Ka talamai ʻe Sīsū, fafanga ʻetau Tamai ʻi loto he manupuna ʻo e ʻatā, pea ne fakateunga e lilo ʻo e vao. Huanoa ʻene tokanga ʻofa kiate kitautolu ko ʻene fānau. Ko ia, ke ʻoua te tau tuli holo ki he ngaahi meʻa, meʻa ke kai, meʻa ke inu. ʻE foaki mai pē ʻetau Tamai kiate kitautolu ke tau fiefia ai. Ke tau maʻu mo e fakafetaʻi maʻu, meʻa kotoa pē ʻoku ne foaki. Ka tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana. Ka māʻoniʻoni ko ē ʻoku ne meʻaʻofa mai maʻatautolu ʻe Kalaisi. Ke tau maʻu fiefia ai meʻa. ʻA ia ko Mātiu vahe 6, veesi 30 ki he 34, pea ko ia, kapau ʻoku fakakofu pē ʻe he ʻOtua e mohuku ʻo e ngoue, ʻa ia ʻoku ʻi ai he ʻaho ni kae lī ki he ngotoʻumua ʻapongipongi, pea ʻikai lahi hake ʻene fie fakakofuʻi ʻa kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻoku siʻi hoʻomou tui. Ko ia, ʻoua naʻa mou tokanga pē, ko e hā te tau kai, pe ko e hā te tau inu, pe ko e te tau kofu ʻaki ʻa e hā. He ʻoku kumi ʻe he Senitaile ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, he ʻoku ʻilo ʻe hoʻomou Tamai ʻi he langi ʻoku mou masiva he ngaahi meʻa ni kotoa pē. Ka mou fuofua kumi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea ʻe fakalahi ʻaki e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. Ko ia ke ʻoua naʻa mou tokanga ki ʻapongipongi, koeʻuhi ʻe tokanga ʻa e ʻapongipongi ki he meʻa ʻoku ʻoʻona. ʻOku tatau mo e ʻaho, ʻaho na ko ē. Ko e hotonu ʻetau ʻEiki. Hono tolu, ke fai ʻetau moʻui he malumalu ʻo ʻitāniti, he ʻoku ʻikai ko ha fakaongosia noa ia. Kuo ʻai ʻe he ʻOtua ʻitāniti hotau loto, vahe 3 veesi 11, ka neongo ia ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa heʻetau ngaahi fakaongosia ʻoku fai he moʻui ko eni. He te tau mate kotoa pē ʻo ʻikai te tau ʻalu mo ha meʻa. Tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua ka ko Sīsū naʻe fakamaau matea he kolosi koeʻuhi ke tau hao mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. Pea naʻa ne toe tuʻu mei he mate koeʻuhi ke ʻoua ʻe kei manukia kitautolu he mate. Ko e meʻa, ʻuhinga ko e fakakaukau ʻa Koheleti, Mate tatau pē vale mo e poto. ʻE toe tuʻu ʻa Sīsū mei he mate, tau ʻilo ai. Pea mahalo ke tau tuʻu maʻu mo tupulekina he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ko e meʻa ki he ʻEiki, ko ʻetau fakaongosia pē ke taʻeʻaonga. ʻA ia, 1 Kolinitō vahe 15 veesi 5. Ko ia, ʻe kāinga ʻofeina, ke tupulekina maʻu ai pē ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue he ʻEiki ʻoku ʻikai ʻaonga. Ko e fā, ko Sīsū ʻa e poto fakahaofi moʻui. Naʻa tau pehē foki kapau ʻe toki maʻu ha poto fakahaofi moʻui, ko e poto lelei ia, ko ia te ne fakafaikehekeheʻi leva ʻetau maʻu e poto ko ia mo e vale. Tau maʻu ʻa Sīsū ko e poto fakahaofi moʻui ia, ko ʻetau fakapapauʻi ia ʻoku lelei hake ʻa e poto ʻi he vale. Naʻe lave ʻa Koheleti, ʻoku ʻikai ha kehekehe e poto mo e vale. Koheleti vahe 2 veesi 16. He ʻoku na fakatoumate pē ʻo ʻikai lava he poto ke fakahaofi ke moʻui mei he mate. Talatala ʻa Paula, ko e poto fakahaofi moʻui ko Kalaisi. He kuo hoko ia ko hotau potoʻanga. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 30. Ko e meʻa ʻi heʻene ʻAfio hoʻomou tuʻu ni, ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia kuo fokotuʻu mei he ʻOtua ko hotau potoʻanga, hotau fakatonuhia, hotau māʻoniʻoni ange, hotau huluʻi. Tau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e folofola ko eni ʻa Koheleti. Fakapoto ʻaki kimautolu ʻOtua ke langa ʻemau moʻui ʻi hoʻo folofola. Pea ke mau tuʻu maʻu ʻo tupulekina ʻiate koe ngāue ʻa e ʻAfiona. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ha laufānō ke toe tuʻu mei he mate. Kalaisi ko homau Fakamoʻui.